Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger Sendung Exercice.lu hei op Apart TV léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut geet et ëm d'Vokabele ronderëm d'Stuff, an zwar am Akkusativ. Da maachen ech d'Kamera aus. Voilà, an da kucke mer eis dat un. Wat gesäis du op der Foto? Op der Foto gesinn ech, an dann hutt der hei déi verschidden Zuele vun eent bis 10. Där fannt och nach vill méi sou Übungen op exercice.lu an natierlech Theorie op grammaire.lu. Also zeréck hei zu eiser Übung. Op der Foto gesinn ech. E klenge Bild, e klengt Bild, eng kleng Bild. Bon, lo muss ee wëssen, dass Bild sächlech ass an dofir ass et dann e klengt Bild mat t. Zwee, e grousse Fënster, eng grouss Fënster. Fënster ass weiblech, dofir eng grouss Fënster. Dräi, e bëllegen Tëlee, eng bëlleg Tëlee. Tëlee ass weiblech, dofir eng Bëlleg Tëlee. 4, E klenge Schaf, e klengt Schaf, eng kleng Schaf, e klenge Schaf, Schaf ass männlech. 5, E Steeluucht oder eng Steeluucht, dat ass natierlech eng Steeluucht, well Luucht ass weiblech. 6, En Iessdësch aus Holz oder eng Iessdësch aus Holz. Dësch ass männlech, dofir ass et en Iessdësch aus Holz. 7, E bronge Stull, e brongt Stull, eng brong Stull. Stull ass männlech, D'Adjektiv steet lénks, also muss mer oppassen op d'Endung, e brongen Stull, mee den n fält ewech wéinst dem s, dofir ass et e bronge Stull. 8, e Teppech, en Teppech, eng Teppech, virum t bleift den n stoen, et ass en Teppech. 9, Op der Foto gesinn ech e klengen Dësch, gell? Dësch ass männlech an dofir kritt et e n, e klengen Dësch, an den n bleift virum d natierlech stoen. An zum Schluss den 10, Op der Foto gesinn ech e bronge Canapé oder eng brong Canapé. Canapé ass männlech, dofir ass et dann En brongen Canapé, mee den n fält ewech virum b, e bronge Canapé, den n fält ewech virum c. An dann hu mer alles richteg ausgefëllt an da gesitt der hei ënne riets, dat ass dee bloe Knäppchen a wa mer op deen drécken, da kréie mer alles automatesch verbessert. Puff! Bravo! Alles richteg! Ok, an ech weisen iech wat geschitt wann der e Feeler maacht. Op der Foto gesinn ech e grousse Fënster a wann der dann hei ënne riets op de Knäppchen dréckt, wat geschitt dann? Puff! Ah, rout! Ah, dat ass net gutt. Da gi mer erëm zeréck an da maache mer dat richteg, eng grouss Fënster. Voilà, bravo, alles richteg. Jo, dat war et dann och schonn erëm, léif Frënn. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu an d'Theorie fannt der op grammaire.lu. Dat ass alles gratis, der braucht iech och net unzemellen. Ech hoffen et hëlleft iech an wann der scho super gutt Lëtzebuergesch kënnt, da kënnt der jo vläicht engem aneren dat weisen, dee grad am gaangen ass Lëtzebuergesch ze léieren. Ech soen iech villmools Merci, bis déi nächste Kéier. Au revoir. Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home.